Dove che siamo? Ah, da questa parte. All right, come on. Bye, Liam. Bye. Bye. E anche sta roba nella carta, la carta. Oh, Gesù, sì. Se vuoi andiamo sul canale, là, vieni. Vieni. Andiamo di là sul canale.